Şimdi bu yakışıklı kardeşim aslında çok daha yakışıklı. Ancak uyku apnesi olduğu için yüzünde ne görüyoruz? Yorgun yüz ifadesini görüyoruz. Çünkü gece uykuda nefesinin durduğu için ne oluyor? Yeteri kadar oksijen, anlıyorsun değil mi? Anlıyorum. Almıyorsun. Oksijen almayınca beyin diyor ki bana oksijen gelmiyor. Bu defa çarpıntın ortaya çıkıyor. Gel. Arif. Gel bak. Arif burada asistan meslektaşım. O da burada. Arif uyku apnesi hastası. Evet. Zaten yüzünden belli, görüntüsünden belli. Evet. Onu anlatıyordum fizyolojisini. Şimdi oksijen düştüğü için ne oluyor? Beyin oksijen istiyor. Bu sefer çarpıntın başlıyor gece. Tansiyon yükseliyor. Ve gece aslında büyük bir mücadeleyle uyuyorsun. Aslında dinlenmen gerekirken dinlenmeden uyanıyorsun. Ne oluyor? Sabah kalktığında uyanamıyorsun. Yorgun kalkıyorsun. Gün içerisinde uyku hali oluyor. Televizyon seyrederken uykuya dalıyorsun. Oturduğun yerde uyuyorsun. Bu durum